Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบพระพุทธ Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. กราบพระธรรม Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. กราบพระสงฆ์ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ขอพุทธานุภาพ ธัมมานุภาพ สังฆานุภาพ มนต์คาถาที่ได้สาธยายไป ขอตั้งจิตอธิษฐาน ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ขอถวายพระพรให้พระองค์ จงได้หายจากอาการพระประชวร การเจ็บไข้ได้ป่วย ขอให้หายเป็นปกติดีดังเก่าดังเดิม ขอพระองค์มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ได้ 120 พระพรรษายิ่งยิ่งขึ้นไป ขอถวายพระพร กรมอุตุได้ประกาศบอกตักเตือนว่า นับตั้งแต่ตะวันวามาจนถึงปัจจุบัน แถววัดหนองตองใต้เหนือตกออก ใกล้เคียงก็ดี ไกลน้อยก็ดี ตะวานี้ตอนค่ำตอนเย็นมีฝนตกแห่บ่เล่น ไปตังตำบลขันแก้ว ตำบลหนองแก้ว ตำบลหางดง ตำบลหนองควาย หลายตี้หลายทางเจอฝนกัน แต่ลมบ่ค่อยมีแฮงสักเท่าใด ก็พอใช้ได้ อุณหภูมิตะวานี้ก็ 35 องศา ปัจจุบันนี้ก็ 20 องศา พ่อแม่พี่น้องศรัทธาญาติโยม ตะวานี้ฉันข้าวงายแล้วก็ออกไปตี้สถานตี้ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม ไปดูศาลาแผงห้องน้ำ ก็เกือบจะเสร็จละ 100 เปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณอีก 10 เปอร์เซ็นต์เท่านั้นก็จะเรียบร้อย ก็ดูสถานที่ เพราะว่าวันนั้นกุฏิสองหลังก็ได้ตานไปละ แต่เดี๋ยวนอกนั้นมีกุฏิอยู่สามหลัง แล้วจะสร้างห้องน้ำอีกเจ็ดห้องด้วยกัน ใครมีศรัทธาใคร่รับเป็นเจ้าภาพก็เจริญพรเนอะ ปลดทุกข์เปื้อนทุกข์ ไปไหนมาตะกี้อะ ไปเปื้องทุกข์มา เปิ้นก็อู้แบบสุภาพอะเนาะ แต่จริงก็ไปขับไปถ่ายเอาของตังในออกเนาะ ญาติโยมทั้งหลาย ดูหั้นเป็นเวลาพอสมควรก็กลับวัด กินข้าวตอนมื้อเพลแล้วก็ตึงได้ไปไหน ค่ำมืดมาก็ตึงตุ๊ตึงเณรออกจากวัดไปงานขาวดำ ไปเตสน์ไปสวด ส่วนอาตมาภาพก็เลยลวดไปที่วัดนาบุ แต่ว่านี่รายการธรรมะ ธรรมจูต ธรรมทูตสัญจร ก็ไปกู้ตำบล แต่ว่านี่ไปวัดนาบุ เข้าไปหันศรัทธาญาติโยมอยู่กันมากหน้าหลายตาก็ดีอกดีใจ ตึงเฒ่าตึงแก่ตึงหญิงตึงจายเนาะ ต้องขออนุโมทนาเป็นอย่างมาก และขออนุโมทนาต่อพระนักธรรมทูต พระเผยแผ่ธรรม เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ปากันไปจัดนัก ปากันไปจัดหลาย งานนี้ก็เสร็จเวลา 3 ทุ่มปลาย ก็กลับวัดไผวัดมัน ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้จักได้นำเอาเรื่อง ธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าได้เทศน์ เป็นธรรมกัณฑ์แรก เทศนาเอื้อแก่ปัญจ